Mose lekhabu nilhinna Exodus kiti potdoh bu bung 14. Twikhanglen sandung pal galkai. Chang 1. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin hitin ati. Chang 2. Israel chate chu akinunghei uva, Pi-hahiroth masanga Migdol le twikhanglen sandung kikah Baal-zephon gal a chu ngahmun asemna dinguvin seipeh temin. Baal-zephon toh kigalsah lai twikhanglen a chu nanghon ngahmun nasem diu ahi. Chang 3. Ajeh chu Pharaoh in Israel chate chungchang thudol a hitia asei ding ahi. Amaho hi hiche gamsunga kinongden ahitauve. Gammang thim lai hin atintan den u ahitai, tia asei ding ahi. Chang 4. Chujongle keiman Pharaoh lungthim kasuhtah ding ahin, hijeh a chu aman Israel mite hi anung ahin del ding. Chutah le keiman Pharaoh le asepaite jouse chunga loupina kamu lo ding ahije. Hitia chu Egypt miten keima hi Pakai kitipa chu kahi ahetdoh diu ahi, ati. Amahon jong hitichun abol tauve. Chang 5. Israel mipi abonchan ajamdoh tauve ti thu Egypt lengpa aseipeh phat uvin, Pharaoh le asohte lunggel jouse Israel mite lam jenga alut jo tan, hijeh chun amahon asei tauve. Eihon ipi bep ibol u hija, eiho kin bola pangna pet Israelte chu imoh soldoh jeng u hitam, akitiuvin ahi. Chang 6. Chuti ahijeh chun Pharaoh in asakol kangtalai akigontoh in, asepaite akipuijin. Chang 7. Hitichun sakol kangtalai deilhen cheh 600 le Egypt gamsunga kangtalai dang jouse toh achung uva vaibolte lhingset set in atouvun akitol tauve. Chang 8. Hitobang hin Pakaiyin Egypt lengpa Pharaoh lungthim asuhtah tan, hijeh chun aman jong thungai louhela chedoh Israel chate nung chu adel tai. Chang 9. Egypt mite sakol touthem jouse le Pharaoh sepaiten Pharaoh sakol jouse le akangtalai jouse amang uvin Israel chate chu ahin nungdel uvin, twikhanglen pang Baal-zephon masanga Pi-hahiroth muna ngahmun ana semnauva aphapa tauve. Chang 10. Pharaoh chu ahung nai tultul phatnin Israel chate akhudah uvin avet uva ahile, vetan, anung uva chun Egypt mite ahung kitol tol jeng uvin ahi. Hichun Israel mite hatah in akicha tauvin, hijeh chun Israel chate chu Pakai henga atao tauve. 11. Chutengle amahon Mose jah a aseijuvin, Egypt gamsunga kivuina ding lhankhuh tampi umlou jeh a, nangman keiho hi hikom gamthip noiya hi thigamsah dinga neipui mang u hinte ong. I neilo mong uva keiho hi Egypt gama kona neihin puidoh mong mong u ham? 12. Neidon dauvin lang keihon Egypt mite kin bolnau vinge, tia hiche hi Egypt gama chu najah a kasei jiu hilou ham? Ajeh chu keiho dinga hikoma gamthip noiya thigam sangin Egypt mite kin bolpeh ding chu gamchenga phacheh jo ding ana hi, atiuve. 13. Hichun Mose in mipi jah a aseijin, kicha hih uvin, pangdet uvin, chule vetauvin, tunia hi Pakaiyin nangho dinga nahin bolpeh diu huhhingna khu ijeh inem itile tunia namu Egypt mite khu nanung mu kit louhel diu ahitai. 14. Nangho dingdet poupouvun, Pakaiyin nangho dinga gal asah ding ahinai, ati. 15. Hichun Pakaiyin Mose jah a aseijin, ipi dinga nangma kei henga hung taotao nahim? Israel chate chu amachal theijohna dinguvin seipeh jotan. 16. Nangman jong natenggol chu lamsang inlang, chule twikhanglen chu achungvum jep jengin, twikhanglen chu jep khen tan. Chutile Israel chate chu twikhanglen lailunga jong chu tolgo lah a kijotdoh jeng thei ding ahiuve. 17. Keiman Egypt mite lungthim kasuhtah ding jeh chun, amahon Israel mite nung hinjui juvintin, chutah le keiman Pharaoh chung le asepaite jouse chung, akangtalai jouse chung le asakol touthemte chunga loupina kakimudoh ding ahije. 18. Chutah chu Keiman Pharaoh le akangtalai jouse chule asakol tou themte chunga loupina kachan tengle Egypt miten keima hi Pakai kitipa chu kahi ahetdoh dingu ahi, ati. 19. Hichun Pathen vantil Israel mihonpi masanga chepa chu akikhindoh in, mipi nunga ahung jotan ahi. Chujongle mipi masanga kitolji meibang lom jong chu akikhindoh in, mipi nunglama ading jotan. 20. Egypt sepaite le Israel mihonpi kikah a chun ahung kitol lut tai. Chutah chun meibang lom chu ahung bolin ahile, mu athim pai jeng tai. Hitichun khat in jong khat joh nailut chom louvin jan khovah helin aum uvin kho avah pai tan ahi. 21. Mosin twikhanglen chung vum lam ngan akhut ajah in ahile, jan khovah helin Pakaiyin nisolam khohi hattah anunsah tan. Twikhanglen twipi chu ale semhoh in twikhanglen jeng jong chu tolgo asoh tan. Twipi chu akihom khen hel jeng tai. 22. Chuphat in Israel chate jong chu twikhanglen lailunga chun tolgo lah a akijot lut uvin, twipi chu amaho dingin ajet avei uva pal bangin akisong jenge. 23. Chutah chun Egypt miten jong Pharaoh sakol jouse le akangtalai jouse chule asakol tou them mi jouse ahin mang uvin, Israelte chu anung ahin del un, twikhanglen lailunga chun ahung kitol lut paipai jeng uve. 24. Chuin jingkah khovah phat chun Pakaiyin meikong lom lah a kon le meibang lom lah a kon chun Egypt mite sepai ho chu ahin vesuh in, Egypt mite sepai ho abonchan asunoh phah tan. 25. Akangtalai vel jouse aboncha atuh tangpi jenga ahile, akangtalai u chu atolin atolbut hih hel uve. Chuti ahijeh chun Egypt miten aseijin, Israel masanga kon hin jam tau hite, ijeh inem itile Pakaiyin amaho hi apanpi a, Egypt mite douna gal asat ahitai, akiti uve. 26. Chuphat chun Pakaiyin Mosi jah a aseijin, Egypt mite chung le akangtalai jouseu chung chule asakol tou themteu chunga hi twi ahung nunglon khom kitna dingin twikhanglen chung vuma nakhut jah jeng tan, ati. 27. Hijeh chun Mosin jong twikhanglen chung vuma chun akhut agah jahdoh in ahile, jingkah khovah vah chun twikhanglen alonna ngaingai a chun ahung lelon kit tai. Hichun twi lailunga chun Egypt mite ajamlut uvin, twikhanglen lailunga chun Pakaiyin Egypt mite athehcheh soh keijin ahi. 28. Hitichun twipi chu ahung kiletol lut kit in, Israel mite nungdel a hung kitol Pharaoh sepai jouse le asakol tou them jouse chule kangtalai jouse abonchan achup soh hel tai. Chujatpi lah a chun khatna khat jeng jong aumdan aumtapoi. 29. Ahin Israel chate vang chu twikhanglen lailunga tolgol lah a akijot galkai uvin, twipi chu ajet le avei uva palin akisungden jengin ahije. 30. Hitichun Pakaiyin chuche nikhon Egypt mite khutna konin Israelte ana huhhing tai. Chule Israelten jong twikhanglen panga Egypt mite thilong tamtah kijam chu amu tauve. 31. Hitobang hin Israelten Egypt mite douna Pakai thilbol nasatah chu amudoh tauvin, hijeh chun mipin Pakai chu aging tauve. Chujongle mipin Pakai le alhachapa Mosi jong atahsan tauve. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.